alimbaka mke wangu. What? Yeah, alimbaka mke wangu. Kitu ambacho kimenikata nguvu sana mpaka sasa nikashindwa kuja kuchukua. Ntibaze ko uno buzima ndabunezerere. Ndabizi neza ko ndamutaye mu kangaratete. Ariko kandi nanje nta kuntu nobigenza. Bo nahise munyene kwinywera kugira ngo ndohore umutima wanje kandi shobora no gukora akazi. Kubakira umugabo aho kuvuga ati mugabo wanje mwiza karibu wugura umuryango ninjire unshikije ngaha mu ibaraza n'amajambo yiwawe. Icyo cyo mbare ikibazo gihari n'icyo ubutunzi bwo muri runo rugo. Umuntu aronka yatunyutse n'amaso yakobotse ivyo mu rugo ho mu rugo ni wawe naho no kwakira aho kwiyakira. Ubu vrema wose bari ku mabarabara. Ubu ni kuvuga barantasize n'amazi. Amazi nta mukene nta mutunzi duhurira ku ibombo rimwe. Imba hari amahera so canke nyoko uzi yuko atane kingorongoro bagwahe ngo winjizane muri ino nzu ukazibe sinagutoye ku buntu narakurishe so yarakene amafaranga. Sawa, mbe mubaze. Bishitse ukabyara umwana wawe bigoranye, hanyuma umwana akicwa, bigakunda ukamenya umuntu yamwishe, wokora iki? Hanyuma umwana akicwa, bigakunda ukamenya umuntu yamwishe, wokora iki? Misepeteshe kino kuyora. Sawa, ugira akazi keza. Estime? Are you okay? Yeah.
Okay. Hama, boss yari yasavye rapport ya digitalisation yo muri école kugira ngo dushobore kudepoza. Sinzi ko wabihejeje. Fani. Ubu naje ku kazi siko. Kanje ko bikora ndabiguye. Ubu ngana meze neza. Sawa? Gusa twacerewe. Ariko gusa nyene ugire fo parce que bariko barabisaba cyane. Sawa. Mwalimu, Naam. maze guhomba amafaranga angana n'imiliyoni 6. N'ubwambere mpombye ayo mafaranga yose. Kandi umuntu atuma ngira urwo ruhombo niwo mwalimu. Mwalimu kubera kuri numva nakuje kanga ureke kudandaza ijya pilipili. Mwalimu sishobora kwemera ko nguma ngira uruhombo. Kandi umuntu atuma ngira uruhombo ndamuzi. Narinje kugwa gasopo kanyu no kukubwira ngo ureke kudandaza ijya pilipili. Mbese amenda kubaza. Wowe umuryango wawe ugaburiye waje muri. Urumva rero we warukeneye niga umuryango wanje kubera inyungu zawe. Ahubwo reka ndagwara iki. Siko. Gerageza urabe uhinyanyure bumwe mu busembwa buri muri pilipili yawe. Kuko ituma burumbiriye wanje. Niko ndakora neza. Uriko uranyigisha akazi. Ivyari magabo byarageruye. Ntuzusubire gufata ku telefone wanje nundi munsi numwe. Ntabwo haruhushe. Hey. Ivyari magero vyarageruwe. Sava. Fata ku telefone umugabo urondera iki? Urondera yo kuri telefone umugabo. Atavaye wawe ufise wewe. Turi babiri rero muri inonzo. Hariho ibyawe n'ivyanje. Ngo telefone ikintu kigukura muri dushe wakanaguye amaso tuzokirara. Iyi ni fix ntabwo ari mobile. Itunga umuntu umwe. Kuko na ofisi yiwawe wenyene. Ivyawe ivyanje. Zovuga aho wabisemeye ko turi babiri. Uko ufise ibyawe. Nawe nzenda kubona ku telefone yiwanje. Tumenya neza ubundi. Nagoma nakumenyesha yuko wewe udashobora kunyigisha ukuntu nkwiye gukora akazi kanje. Ndakamaze mu myaka myinshi cyane nagakora. Uri umwana mutoya cyane mu mugabo muri kano kazi. Sami. Wenda kubakorera umugenzi wacu. Atari kwera uri boss w'akazi. Hanyuma uje nakazi. Uvyumva kandi uvyumvitse. Uzosubira n'umunsi umwe kwibindira ariko je wumva gukora akazi kiwanje. Uzozora sana ibindi bintu. Kandi nakubasha kuba naje sinenze kufisa ubugugu. Me? Yes. Me? Yes.
ahubwo cyane ukurambarira byandi byagenze gute reka handa kufite amakuru maremare uburyo ndayakorera nawe ubwo wenyine sinzi ko ntiwawe nabyumva uzi ko cyaciyemo haje igitipe kiransarira neza nyene kiranyereka ko kinkunda campiriye nanjye ntireka ndabibwira umugabo ndabimubwira ati twatanga uyu munsi burya dimire twaraziriye nawe sinari nakubwiye inama nari nakubwiriye neza ahubwo ni kuri roho ega nanjye ntibyumva ndabona nyine ko ari ibintu bidatahuritse ariko narahatswe narahatswe sha cyaraje ngo kirangura umupira n'amatiye utega kare ajura kawo kamahero kayaje cyane ndine atawukiye wasenge mugabo umutima wasenge bana manende gusatura wajitse n'ugusabye nati je nojyaye akwiye cyawe ndafeme bisama ubu nanjye nzashobora kudatora igihe ubu nzoza byakwiye nanjye ngiye kwatsa bati gawe ubu dusigaje igice gito turiho amafaranga y'abandi ubundi ndabona turi mu kuyariha byava bigenda neza. Mwalimu, ntabwo wewe wantanze kugera ngaha muri kino gisagara. Ikindi naco nahuye n'abantu benshi cyane baje muri kano kazi kanje. Mugabo abo bantu bose nabahinduye nk'ijojo. None guhindura nk'ijojo nkaguhekenya mu minota mikeya nkagucira hasi naca naguhonyora. Sabe, my name icyo utazi nk'ijoro ry'umwiza. Abo wafyonze uko wipfuza batandukanye na jewe. Iyi ni piyo shasha kandi kano gakino jewe ndimo ndapesobanukiwe gusoma uko ubyumva. Jewe neza jewe wewe iki Mwalimu wewe iki urabaza jewe ninde urabaza baza jewe banka Mr. Sami What? Mbwira amakuru y'imisi. Amakuru y'imisi ubukene nyene wari izuba wanyu uribona. Sha izuba ryo rirahari. Sari hano nyene nari nagiye kudefora. Cyarimbiriye ko bazoma akazi. Mbona ko bazonyemerera gutondutsa isambi z'agatondo. Simani hataye no gupambana vuga yuko urapambana. Natari yene no gupambana. Abisi. Sorry guys, no? Nyaro, Aisha.
Ngo bakwita gute? Kanyan. Sakazina keza nka mama wanje. Ndiko ndiyumvira yuza kubura impande yanje. Mba nirirwa ndaguhamagara kugira ngo izina ryawe ryamerica mu kanwa wanje. None habuziki kugira ngo mbe hagufi yawe. Ntacyo wamuhamagarira byose. Urabona kugira ngo ushobore gushika ku ishurwe umanza gutera igiti. Hama kigakura. Kigashurika. Kabona kurumwa ryashurwe ryawe. Rero ikibuze cyonyene nuko wonyegera kuko ndashima Imana ko wakuze. No musi twaduhuye uri umuntu mukuru nkuko umva rero nta kindi gikenewe keretse kunyegera gusa. Ahubwo kugira ngo ntibiherere hano. Njye mbona no guha nimero yanjye ya telefone kugira ngo inyuma yaho tuzoshobore kuganira. Wow. Umbere y'igitangaza. Ubundi nari nsanzwe menyereye yuko kugira uronka amazi umanza kujya kwibomba ukareka hamukashya mu kirahuri ukayanywa. Ndose rero amazi ari mu kirahuri ngo nivuze cyane. Umda manzizane telefone nandika nimero. Kirahuri ubona ko kiri vide ndashaka kwisubiza cyuzuye. Urakoze. Bambwiye yuko nza kuguha kino kirahuri cyuzuye. Siko. Ariko je nanje za kukuzuriza byinshi. Gusa nagomera gusaba ikintu kimwe, unyemerere nanje kuza kunyuzuriza kimwe gusa. Aricyo umunezero wanje. Icyo nyene. Gusa. Sawa nakoze. Tugendere rero ndakuzuriza. Merci. Ni wewe ngomba mumuti
kumbe yari Kanyana. Kanyana kweli? Imiliyoni 10 yaziriye pe. Nkabibona. Imyaka nanimaranye n'umugabo ntihari bwigera mbwira ko nuka. Ariko ubu umugabo aramfata nk'iyarara. Sawa, tugire twiruke. Mpaka nshitse kuco nari ngambiriye. wari waradevye mama. Kazi ni kenshi mwana. Ndabizi ariko nawe ufise abana bose mukaja kubaraha Biragoye. Ariko none atambiye ryari kunywa kave. Mama, je natanguye kunywa ibibazo biziye mu rugo. Ubu bisigaye bingora kuryama. Nkahitamo kunywa kugira ngo ushobore gusinzira. Birababaje. Pore kwanza. Urakoze. None kuva kijya kibazo kibaye. Mwafashe ingingo yiwe. Kugeza zino saa nta ngingo turafata. Kora yuko iyo ngerageje kuvugana n'umugore wanje ashatangura kurira. Kandi ikindi umuntu yabikoze n'umuntu anyegereye cyane. Uvuga n'umukozi wanje yabikoze. Rero narihweje nabushize mu gasho ntari kumanzunguka. Bon, ncamitamwe yuko twamaze tukarindira umugore agatekana nanje natekana hama tukabana gufata ingingo. Noneho mwaributse kumutwara kwa muganga. Wapi?